madolo awa mukuwaonawa anabadwa mwa mayi mmodzi kenako ndikupanga chiganizo choti onsewa akwatire mkazi mmodzi nkumakhala monga banja la anthu folo. Ndikudziwa makutu ano akupanga zanzi ndi kukhala ni mafunso ochuluka kuti zitheka bwanji mkazi mmodzi azibambo atatu nkumaphanaphana nawo iye mkaziyo nkusamadandaula. Naye mkazi ameneyu ndi ndani? Anthu kwawoko amati njiza izi moyo wawo wa tsiku ndi tsiku palero umawayendera motani? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Mudzi uwu mukuwonawu ndi wa Himalayas ku India komwe kumapezekera anthu a mtundu wa Hatti. Mtundu uwu ndi mtundu omwe ati anyamata omwe abadwa mu banja limodzi amakwatira mkazi mmodzi ngati chikhalidwe chawo chomwe amachita. Anyamata akafika potetera makolo anyamatawo amapita kwawo kwa mtsikana kukafunsira kuti ndili ndi atambala awiri kapena atatu olofolo kumene kwathuku omwe akukufunani inuyo mayi, ndiye zimatengera mtsikanayo kuvomereza kukaguza matraka awiri atatu kapena ayi. Iwo ati mabanja achonji amapereka pisi kwa basi, uyu akukonde uyuso akukonde, mtendere umachita kukupanikiza tsiku ndi tsiku. Anthu awawa amadalira kulima ziweto ndi mabizinesi osiyanasiyana. Iwo ati pomwe pali amuna atatu, wina akuthamanga uko wina apa winanso apo, sachedwa kutukuka nazo zoterezi. Koma zonsezi kuti amuna awo afike pogwirana manja chonchi kamba ka mkazi mmodziyo ndi amachilemekeza chimene chichi kwawoko kwambiri. Ati amuna pamakhala palibe nsanje ina iliyonse amakhalirana mokondwa komanso mogwirana manja. Mkazi saonesa chikondi pa mmodzi koma onse mofanana kuti asamadandaule azikhalirana mwa ubwino. Anthu awawa pena mpaka zimapezeka mu banja loti munabadwa mphongo 6 basitu, ndikuti mphongo zonse ziziponderera mkazi mmodziyo kusintha magiya tsiku ndi tsiku, masana ni madzulo, mpaka onse azikhutira ana nkumabadwa. Ndipo akabadwa mwana sakhala wa munthu mmodzi ayi, amakhala wa azibambo onse paja sanemu ndi imodzi. Mwana nkumakula nkumati awa ndi adadi, awonso ndi ababa, ena awa ndi madalanso, moyo nkumapitilira. Onsewa amakhala mu nyumba imodzi kusintha mabedishiti tsiku ndi tsiku. Anthu awawa akhala akupanga izizi kwa zaka mpaka kufikira 2026 ino. Akadapangabe mabanja otenewa moyo nkumayendabe. Iwo amati kuli anthu ena omwe akamva izizi amaona ngati iwo ndi otsalira, koma kwa iwo amati otsalira ndinu kamba kuti simukudziwa ubwino omwe uli mkati mwa zimene zizimokhala ndi amuna angapo pamodzi. Amapita ku sukulu, amagwira ntchito, moyo nkumapitilira. Anthu awawa nawonso asanafike pomaponderera mkazi mmodzi, azimayi nkumapilira ndi midaliso ya amuna chonchi. Iwowa nawonso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Izizi ati zinayamba mibado yakalekale, cholinga choti mtundu ukhale pamodzi komanso kulimbikisa chikondi pa ma brothers, ndi kutinso pasakhale kuchigawagawa chuma chomwe makolo awasiyira anyamata ukakhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Iwo ati ndi okondwa kamba kuti aliyense mwa azibambowa amakhala okhutira mu zonse mpaka kuchipinda ndi khalidwe lomwe satekeseka ndi zolankhula za anthu amadera ena, ndipo sazasiya mpaka kalekale omwe akubadwa nkumachipitiliza chimene chichi. But according to us, we are right because our culture has existed for a very long time. So how can we end this tradition? Ndine Dini Studios nathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.